Nuannattunnguupput. Oqaluttuarisaanermi siullerpaamik nunat 195-inik ikinnerunngitsut silap pissusiata allanngoriartornerata kingaallatsinnissaa Parisimi persuarsiutigineqaqisumik isumaqatigiissutigaat. Juullimut ullut quliinnanngullartullu sapaatip akunnerani matumani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ataatsimiinnerli alla siulliutilaariartigu. Naalagaaffeqatigiit Kalaallit Nunaanni Savalimmiuni Danmarkimilu politikkikkut siuttui ukiumoortumik ullaaq manna ataatsimeeqatigiipput. Nunat taakkua pingasut akornanni aalisarneq ilaatigullu aningaaseqarneq oqaluuserisani pingaarnerit ilagaat. Naalagaaffeqatigiinni siuttut Marienborgimi ukiumoortumik ullaaq manna ataatsimeeqatigiipput. Ataatsimiinnermi qulequttat assigiinngitsut sisamat sammivagut. Ataatsimeeqatigiit tassaapput ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen, Savalimmiuni lagmandi Aksel V. Johannesen, kiisalu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen. Nunatta massakkut qanoq isikkoqarnera aningaasaqarniarnerput allatigullu. Taavalu tunngaviusumik inatsisissaq. Taava aalisarnermut aamma pissutsit. Ataatsimeeqatigiinneq nunatsinni ingerlanneqartussaasimagaluartoq danskit Savalimmiormiullu qinersinerat pissutigalugit kinguartinneqarneratigut Danmarkimi ataatsimiittoqarpoq. Nunatsinni aningaasarsiorfiit pingaarnersaat tassaasoq aalisarneq ataatsimeeqatigiinnermi qitiutinneqarpoq. Aalisarnermut tunngassuteqartut isumaqatiginninniarnermut tunngatillugu qallunaat kalaallit Savalimmiullu nipi ataaseq tassani saqqummiuttaramik, taava kalaallit Savalimmiullu imaluunniit kalaallit qallunaat saqqummiuppata taava ilaatigut taasinngitsoortarlutik pisarsimapput isumaqatigiissuteqarsinnaannginnami ilaatigut. Aalisarneq pineqartillugu pitsaanerusumik aaqqiisoqarnissaa anguniarlugu ataatsimeeqatigiit isumaqatigiissutigaat. Uani oqariartuutigivarput atorfilittagut massakkut qulaajaassasut periarfissanillu ujartuissasut pitsanngorsaatissanik tassani. Taavalu aamma oqarfigivugut massakkut nalinginnaasuugami atorfilittat oqarasuaatikkut imminnut ataatsimeeqatigiittartut. Uanilu taava siunnerfigivarput naapillutik ataatsimiinneq sioqqullugu eqqartueqatigiillutik taava taamaalilluni imminnut qaninnerulersinnaallutik saqqummiisinnaassammata. Qinersinerit peqqutigalugit nunatsinni siorna ataatsimiittoqanngitsoorpoq. Aappaaguli naalagaaffeqatigiit ataatsimiinnissaat nunatsinni ingerlanneqassaaq. Tunup avannaani Citronet Fjordip eqqaani zinkimik aqerlussamillu Ironbark Zinc Limitedimi piiaanissamut qinnuteqaataa pillugu tusarniaanermi kukkusoqarsimammat tusarniaaneq sivitsorneqarpoq. Tamanna paasinarsivoq KNR Avatangiisinut Aqutsisoqarfimmit allakkatigut akissummik pissarsereersorlu. Qanoruumi siusinnerusukkut oqaluttuaraarput paasissutissat pingaaruteqarluinnartut amigaataasut takussutissaqarsimanngitsut. Taamaattoq nalunaarusiat tunuliaqutsiisut tamarmik pigineqartut namminersorlutik oqartussanik oqaatigineqaraluarpoq. Maanna namminersorlutik oqartussat kukkusumik tusarniaasoqarsimanera nassuerutigaat. Taamaalilluni januaarip sisamaanut tusarniaaneq killilerneqaqqilluni. Kujataata imartaata avataani Ikkannersuarmi saarullippassuaqarnera raajaqarluarneralu ilisimaneqarmat sulilu maannamut atorluarneqanngimmata Kujataani susassaqartut tamanna tallimanngormat isumasioqatigiissutigaat. Aalisarneqalissappata aalisariutit mikisut pisoqalisimaqisullu aalisariutinik avataasiutinik taarserneqartariaqassapput. Kujataanimi kangerluit saarulleqanngimmata aalisartut ajornartorsiuteqarput. Taamaammat kommunimi qinikkat Inatsisartuni ilaasortat Kujataaneersut Kujataanilu aalisarnermik ingerlataqartut tallimanngormat isumasioqatigeereerlutik Kujataata avataani aalisartut amerlanerit saarullinniarsinnaanngorlutillu raajarniarsinnaanngornissaat sulissutigineqassasoq isumasioqatigiit isumaqatigiissutigaat. Qulequtarisatsinnullu. Nunarsuarmi nunat siuttui Parisimi silap pissusia pillugu isumaqatigiissut sapaatip akunnerata naanerani akuersissutigaat. Isumaqatigiissummilu pingaarnerpaat ilagaat nunat 195 tamakkerlutik siullerpaamik atsioqatigiimmata. Isumaqatigiissummi pingaarnerit ilagaat silaannaq 2 graadinik kiannerulissanngitsoq. Qutsinnerpaaffissarli 1,5 graadiunissaa anguniarneqarluni. Nunat CO2-mik mingutsitsinerup appariartornissaanik sulissuteqartussanngorput. Taamaattoq nunani pissakinnerni piujuaannartitsinissaq anguniarlugu ineriartortitsisoqassalluni. Silap pissusaa killiffissiorniarlugu nunat isumaqatigiittut ukiut tallimakkaarlugit naapittalissapput, suliffissuaqarfiusullu ukioq ataaseq allortarlugu sumut killinnertik pillugu nalunaarusiortalissallutik. Silallu pissusiata ajornerulinnginnissaa anguniarlugu nunat 195 ataatsimoorlutik siullerpaamik atsioqatigiipput. Nunallu pissaanilissuit isumallualereerput, ilaalli suli nangaassuteqarlutik. Parisimi arfininngornerup ualiani nuannattoqarpoq. L'accord de Paris pour le climat est accepté. Kiisami isumaqatigiissut atsiorneqarsinnaanngorpoq. Nunat 195 isumaqatigiissinnaanerat franskit nunanut allanut ministeriata nalliuttorsiutigaa. Vous savez, quand il y a des résultats comme ça, ça Taamatut angusaqartilluni misigisaq tupinnaqaaq. Silap pissusia pillugu isumaqatigiissummi USA siornatigut peqataasimanngilaq. Matumani allatut isikkoqarpoq. Good evening. So I believe Manna pisoq nunarsuatta iloqqaat tungaanut saariartitsissasoq upperaara. We've shown that the world has Unammillernartunut akiuunissamut nunarsuarput piumassuseqartoq piginnaaneqartorlu takutipparput. Avatangiisit pillugit suliniuteqartut akornanni aamma nuannattoqarpoq. When I read it, what I thought is Naatuarakku oqaluttuarisaanermi pingaaruteqarluinnartumik peqataallunga eqqarsarpunga. Taamaattoq nuannaarneriinnaanngilaq. Silaannaap pissusia pillugu pilersaarutit nunat saqqummiutaat anguniakkat angunissaannut naammannavianngillat. There's a 1.5 target. However, 1,5 gradit anguniagaavoq. Nunalli pilersaarutaat qimerluussagaanni silap kiassusiata gradinik pingasunik qaffannissaa ilimanarneruvoq. Isumaqatigiissut aallarniutaasinnaasoq USA præsidentiata erseqqissarpaa. To solve it together. Ajornartorsiuterpassuilli suli qaangerneqaqqajanngillat. No agreement is perfect, including this one. Isumaqatigiissut suulluunniit kukkuneqartanngisaannarput aamma una. Nunat 200 pallillugit peqataatillugit isumaqatiginninniarnerit tamatigut pisariusuaannarput. Adolf Jensen, passer den her? Silamiiginnarallassaagut. Igennem den her is. Skift. Tassa qaqutigorluinnaq pisartumut. Kujataani aasaq manna sialoqannginnerujussuata kingunerisaanik savaatillit nerukkaatissaarummata Naalakkersuisunit ikiorserneqarput. Nerukkaatissalli savaatilinnut apuunniarneri ajornaatsuinnaasimanngilaq. Sakkutuummi umiarsuaat Knud Rasmussen sikumik aserorterilluni ikiuuttariaqarsimavoq. Det ser jo fint ud, ikke? Ukiorsuummat Kujataani kangerluit sikui issutsilereersimapput. Isen heroppe til den nordlige side, den begynder at blive tykkere nu. Avannarpariartortilluta siku issutsikkiartorpoq, sulilu issutsikkiartuinnassaaq, ippassaq aqqutigisarput soorunami aqqutigeqqissavarput. Assartuinerli aallartilaaginnarpoq. Men vi skal ind. Kangerlummi avannarpasissumi savaateqarfimmakassaagut, tassanilu nalunngilarput siku issunerusoq. Issunerpaaffiani 30 centimeterit missaanniikkunarpoq. Kujataani aasaq sialoqanngingajaavissimammat savaatillit nerukkaatissanik pisariaqartitsilluinnartut qujamasupput. Assut torraqaat taamatut ikiuussinnaammat. Immaqa taaneqanngitsuupput apuussinnaasimanavianngikkaluartoq taakku pajuttut tamaanga. Uumasut nerisassaat tikinngitsuupput, soralugu pissangamik saaleqaluaratta, qujanavippoq. Traktoreqanit snescooterinillu utikkajaapallakkamik erniinnaraqisut naammassivaat. Aserorterisullu uterfigeriartigit. Assartuisussat kangerluit sikoreersimammata nammineersinnaanngimmata ikiorneqartariaqarput. Vi har jo Adolf Jensen aamma atitooq neriukkaatissanik pajuttuupput. Siku 30, 35 centimeterinik issussusilik taakkununnga ajornartorsiutaassaaq. Der er bare, der er ingenting. Neriukkaatissanik pajuttut Knud Rasmussenip tunuani malinnerusaarput. Atitok, Atitooq kipparissuuvoq, taamaattumik Adolf Jensen siuani ingerlanngippat taava siku ajattuinnassavaa. Taamaattumik patarmi taanna Adolf Jensenip kalippaa siku sanimut ajattarsinnaamagu. Issittumi sakkutooqarfimmiut umiarsuaasa imartatsinni ajornartorsiortoqartillugu ikiuuttassallutik pisussaaffigisarpaat. Vi støtter af og til, specielt med Ilaaneriarluta pingaartumik sikusiornermik tapersiisarpugut, annermik Qassiarsuup Tunulliarfiullu tungaanut kangerlukkut. Aqqalukittuk ukioq manna marlussoriarluta ikiorparput Qassiarsummut pajutsillugu. Taanna suliassaavoq inuiaqatigiinnut kalaallinut naammassisassarput. Sakkutuullu umiarsuaat qajannanngikkaluaqisoq pinngortitap nukinganut ilaanni akiuussinnaaneq ajorpoq. Der ligger også lidt. Aamma iluliaqarpoq sikkussaasimasunik, taakku ajornarnerpaajupput artoratsigit, taamaattumik avaqquttariaqartarpagut. Saudi Arabiami arnat politikkikkut sunniuteqarsinnaalerput. لرفع مستوى الوعي بأهمية المشاركة. Inatsisartunut arfininngormat qinersisoqarmat Saudi Arabiap oqaluttuarisaanerani arnanik 17-inik aatsaat qinigaasoqarpoq. Arnammi piukkunnaatillit qinersinermi tassani aatsaat siullerpaamik qinersisinnaatitaalerlutillu sassarsinnaatitaalermata. Siornatigummi arnat sassaqusaasarsimanngikkaluarput. There's a 20 seats. Riyadimi qinersinermi ilaasortanut 20-nut inissat suaarutigineqarput. Arnat pingasut angutillu 17-it qinigaapput. Qinersinerup ulluinernera nuannaarutigeqaarput. Winner that they will participate. Regardez, vous le voyez, aucune région pour le Front National. Frankrigimi qinersineq ilimagisamit allatut inerneqarpoq. Talerperliuniat partiip Front Nationalip nunap immikkoortuini pingaarutilinni pingasuni angusaqarluarnissaattut eqqoriarneqaraluarpoq. Frankrigimili siornatigut præsidentiusimasup Nicolas Sarkozyp partiia republikanerit tapersersortaalu ajugaallualaavipput. Frankrigimi Front National inuiaqatigiissutsimik pingaartitsisoq Frankrigimi nunap immikkoortuini Inatsisartunut qinersinerup immikkoortuata aappaanni kinguariaateqartoq kisitsisit maanna takutippaat. Taakkumi qineqqusaarnermi siullermi qimaasut EU-mi ajornartorsiutit Parisimilu peqqarniisaarniarsimaneq pillugit qineqqusaaqqaarnerminni siuariaatigisimagaluarpaat. Qeqertani Filippinerini ulussaarsuartoqarnissaa aarlerisaarutigineqareersorlu inuit 750.000-it qimagussorneqarput, atuarfiit pisiniarfiillu matoorarneqarlutik. Ataasinngornerup unnuaani ulussaarsuaq takkusimaaleruttormat akunnermut 140 kilometerit tikillugit sakkortutigisumik ulussaarsuarpoq. Ullullu arlerlugit ulussaarsuarnissaa silasiortunit ilimasaarutigineqarpoq. Qeqertaaqqani Filippinerini ukiut tamaasa assigiinngitsunik 20-nik ulussaarsuartarpoq. Naak ilaatigut mamakujunnut akitsuutit aatsaat novembarip 23-ani inatsisitigut ivertinneqaraluartut siunnersuutip oqaluuserineqaqqaarneranit, tassa aggustip 20-anit kingumoortumik atuutilersinneqarmat pisiniarfippassuit eqqugaapput. Tamannalu ileqqorissaarnerunngitsoq pisiniarfiutilik isumaqarpoq. Suliffeqarfinnik ingerlatsisut matumani niuertarfiutillit apeqqusaraluttuinnarpaat Inatsisartut kingumoortumik atuutilersussamik nioqqutissanut akitsuussiinissaq akuersissutigisimammassuk. Jeg synes virkelig, virkelig, at det er Isumaqarpunga ileqqorluttuliornerulluinnartoq. Periarfissisimasuunisigut taama siunersiuminaatsigisumik taava ileqqaaruteqarsimassagaluarpugut immikkoortitsilaarnissatsinnut. Det er sådan noget uforudset noget. Kioskiutillit niuertarfissuartulli soorlu Brugsenitut Pisiffittut imaluunniit KNI-tut angitigisuunngitsut. Aningaasat akiliigassuaatissaat tigoriaannaat killeqarput. Vi har ikke en stor pengetank, som vi kan tage af, så. Aningaasivissuaqanngilagut tigusiffigeriaannakkamik, taamaattumik isumaqarpunga arlaat matuinnartariaqassasoq suliffinnillu annaasaqaataassalluni. Og der er nogen, der mister arbejdspladser. Siunnersuutilli Inatsisartuni oqaluuserineqaqqaarneranit tunngaveqarmat kingumoortumik atuutilersinneqartoq Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq oqarpoq. Tassa taanna inatsit imaluunniit oqaluuserisassat immikkut 99 saqqummiunneqarneranut atatillugu akitsuutitigut atuutilersutigut ilanngilluni, inatsisissatut saqqummiunneqarpoq. Inatsisissatut siunnersuutit saqqummiunneqarneranut atuutilissasut taanna tunngaviuvoq aalajangernermut. Akitsuutillu kingumoortumik atuutilersinneqarnera pillugu illuatungiliuttuni Partii Naleqqamiit ileqqorluttuliornertut nalilerneqarpoq. Ileqqorluttuliorneruvoq tassami, pisiniarfeeraatillit, aggustip 20-aninngaanniit akitsuut eqqunneqarsimassappat, taava tamakkiisumik nammineerluni kisimi akilissavaa taannalu ileqqorissaarnerunngilaq. Tassa akitsuussiinissamut inatsisip kingumoortumik atuutilersinneqarnera illuatungiliuttunit taamatullu niuertarfiutilinnut ileqqorlunnertut nalilerneqarpoq. Uanga taanna annertunerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilanga. Timersornermik naggasiisussanngorpugut. Taekwondortartut angusarissaarluarsimasut nersorneqarput. Kujataani ippassaq juullerpalaartitsilluni ukiup timersortartuinik persuarsiutigineqaqisumik nersornaasiisoqarpoq. Timersortartunik nersorinninniartoqannginnerani aliikkusersuinersuaqarpoq. Qaqortumi arnani inuit pinnguataanik timersullammanngortoq aamma taekwondortartuuvoq. Uppernaateqaaq kisianni aamma soorunami paasinarpoq. Nuanneqaaq. Angutinilu timersullammanngortoq aamma taekwondortarpoq. Tupannarpoq siullermik soorunami. Kisianni tigilluaqaara. Ukioq mannami timersullammanngortunut ukiutuarsimaqaaq. Inuit pinnguaataannik kuultinik marlunnik pisannakkiarlunga taekwondomi, kuultit pingasut. Pingasunik kuultinnappunga. Bronze, sølv. Angusaqarusullutillu sungiusarluarsimapput. Unamminermi ajugaarusussuseqarluni tassa anguniagassaaq. Ja. Seimaannaanngilaq anginissaq. Imminut piumaffiginissaq pingaartorujussuuvoq. Nukittorsarnissaq, eqaallisarnissaq, aammalu qasiaallisarnissaq pingaaruteqartukuluuvoq. Ukiumilu nutaami taamak ingerlaqqikkusupput. Sungiusarluarniarpunga ukioq naallugu. Bibi Michaelsen. Soorunami sungiusartarfinni takkuttaraluarluni soorunami aamma sapinngisamik sungiusartarfiit avataani aamma imminut sungiusarneq pisariaqarluarpoq. Peqqinnarnerusumik sungiusaqqilernissaq anguniagassaaq. Aammalu unammersuaqqinnissatut sungiusarnissaq anguniarparput. Timersullammannik nersornaasiinerit saniatigut Qaqortumi timersoqatigiiffiit QSAP, QSP aamma taekwondortartut peqatigiiffiat akissarsitinneqarput. Tamakkuupput unnummut takutissinnaasagut. Nunatta ilaani issittukasinngorpoq, Kujataanili masannartuliorluni. Tamanna annerusumik paasisaqarfigisinnaavat uani kanalimi. Suleqatitta Sara Jakobsenip erniinnannguaq silamik ilimasaarut saqqummiuppagu. Taartalereermallu qaammassuaq naggasiutigiinnariartigu. Ajunnginniarisi.